Ureueng nyang cok péng riba, péng koperasi nyang cok 1 juta bayi 1 juta 2, nyang 200 nyan riba. Ka tateupeue bak keudè nyan teungku na geucok koperasi. Tanyoe ka takalon. Tanyoe ka tateupeue, hanjeuet mubloe bak keudè nyan. Pakon? Nyan. Ka. Bak umu 12 thon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka. Bak umu 12 thon geumé lé Abu Thalib. Ho geujak? Geujak peurunoe cara berdagang. Deungoe beugöt. Nyan ka beureh teungku cara-cara pengembalakan kambing ka geudoh. Ha, bak umu 12 thon Rasulullah teungku ka geujak cara berdagang-berdagang. Pakon? Dagang jameun teungku beda ngon dagang jinoe. Ha, lôn peugah beu ulèe fadilah. Ha. Dagang jinoe jeuneuh kalon. Dagang jinoe nyang na teungku tameukat ngon péng riba. Na koperasi rata jalan ureueng. Halo? Na koperasi rata jalan ureueng? Na kan? Maka geupeugah, soe nyang pajoh péng riba? Ha, soe nyang cok péng riba? Walau kana abidan, walau mereka saleh, walau mereka ureueng ék haji nam goe, walaupun mereka umrah, walaupun mereka berpuasa, walaupun dia bersedekah, nyan Allah Taala geutulak bak muka teugeurhom singoh. Ureueng nyan han geuteurimong ibadah oleh Allah 44 uroe, ureueng pajoh péng riba. Pakon teungku 44 uroe hana geuteurimong ibadah? Karena 44 uroe barô digiléng ngon pruet geutanyoe. Ha, ban. Maka dalam saboh riwayat teuk lom, ureueng nyang cok péng riba, péng koperasi nyang cok 1 juta bayi 1 juta 2, nyang 200 nyan riba. Ka tateupeue bak keudè nyan teungku na geucok koperasi. Tanyoe ka takalon. Tanyoe ka tateupeue, hanjeuet mubloe bak keudè nyan. Pakon? Nyan sama cit geutanyoe ka tabantu maksiet, maka sama geugolong geutanyoe. Maka na neukalon ureueng cok péng koperasi teungku peugah, "Hai kak, bèk neucok péng nyan." Beuklam geupeugah lé gurèe lôn, idéh beureukan hana kuteupeu lom mata nyan. 44 uroe hana geuteurimong ibadah, hai kak mahai. Pijeut walau droeneuh ék haji. Walau droeneuh meuseudeukah hana geuteurimong nyan dari péng nyan. Geutulak bak muka teuh. Pakon 44 uroe barô digiléng lam pruet nyan, bèk dicok, bèk dicok, bèk dicok. Inoe hana kan? Hana kan? Hana, alhamdulillah. Tameulakèe beujiôh keudéh ata nyan. Pakon? Nyoe apabila ka jiôh, nyan geutanyoe adalah tamita mantong óh kadar-kadar óh tapajoh mantong nyan. Jameun cit neukalon. Sigohlom iteubiet péng koperasi nyan na jeuet, hana kan? Hana kan? Hana teungku. Geupuwoe lé lakoe teungku boh iték jruek lagèe nyan tapajoh teungku tak ungkot tu hana meukalon. Nyan ban, tapi uroe nyoe nyang ka teusebar ata nyan uroe nyoe teungku. Nyai tanyoe rata-rata musam lom uroe nyoe. Di gampông lôn idéh mak nyang tuha. Nyan di gampông lôn teungku lakoe hana jipeu. Geumeuthom. Likot ku asai ka trok awaknyan bak geurupoh iték geujak. Paléh awaknyan mak, paléh aneuk dara di lam rumoh teungoh ié, rot jeumila deungoe meunoe. Ha, meunoe deungoe. Nyoe hana tajok, hana iwoe-woe. Assalamualaikum. Geutanyoe dak meuthom, peugah-peugah tak dulu. Kai woe hana péng uroe nyoe dulu. Nyan ban geuh awaknyan. Maka hati-hati bèk lé cok deh. Lôn ulang sigoe teuk, nyang cok péng riba nyan 44 uroe hana geuteurimong ibadah. Pakon? 44 uroe geutanyoe adalah barô gleh digiléng lam pruet geutanyoe. Maka ka takalon uroe nyoe nyang cok péng riba nyan, teugah tanyoe, bèk uning mantong. Nyan ban. Ka tateupeue bak keudè nyan ka icok péng nyan, bèk mubloe bak keudè nyan. Oh, bèk ilèe tamubloe, tapeugah teungoh. Tapeugah-peugah ilèe. Nyoe ka geupatéh, barô lom tamubloe, bèk icok péng nyan. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Ka. Dikala umu Rasulullah ka geunap 17 thon, Rasulullah ék geumé teungku berdagang, berdagang teungku 17 boh neugara. Nyan kalon. Bak umu 17 thon Rasulullah, 17 boh neugara teungku ék geukuasai untuk berdagang. Aneuk muda uroe nyoe umu 17 thon ék kuasai meusaboh gampông han ék ijak. Watèe na ureueng nyang meukat, hai ka teumeukat boh juruk jak bak binéh jalan, hai geukheun. Watèe na Pak Geuchik geukheun lé Pak Geuchik, hai aneuk muda, aneuk muda keunoe bajak ilèe. Na proyek empat nyoe ka tem kuhulung jai Pak Geuchik, padum engkau. Ikah padum, nyoe lé tijok 100 ribèe Pak Geuchik kutem, nyoe hana nijok 100 ribèe, nyoe koh keudroe nyan. Tapi aneuk muda inoe hana, aneuk muda inoe saleh-saleh padum. Ha, ban. Tapi Rasulullah bak umu 17 thôn, 17 boh negara geukuasai dalam bidang perdagangan. Nyan ban. Na hebat Rasulullah. Na hebat Rasulullah. Maka cok contoh bak Rasulullah supaya geutanyoe singoh meureumpok ngon Allah. Meunan cit mak geutanyoe uroe nyoe cara didik aneuk ka na. Tanyoe cara sebagai pemimpin bak Rasulullah. Cara berkeluarga ka na bak Rasulullah. Ha, cara didik aneuk miet ka na bak Rasulullah. Peue nyang hana bak Rasulullah, mandum ka na. Nyoe peureulèe droeneuh meureumpok ngon Allah. Nyoe peureulèe droeneuh tamong syurga, maka cok contohlah pada diri Rasulullah. Mak nyang meutuwah, abi nyang berbahagia. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nan Rasulullah soe nan? Habéh deungon. Soe nan? Soe nan nan Rasulullah? Muhammad. Nyan tergelar kepada umat Nabi Muhammad. Nyang saboh teuk nan Ahmad. Nan Muhammad nyoe Teungku, nyan kon ata geuboh lé manusia. Soe cit daripada Allah geupeutreun nan Muhammad nyoe geujok bak malaikat Jibril. Bak Bunda Aminah teungoh meungandong, tiep-tiep buleuen mak treun arwah para-para nabi. Geutreun nyang peurtama Nabi Adam, geupeugah bak Aminah, "Aminah, nyang gata kandong hai Aminah nyan adalah nabi singoh, peunutôp sigala nabi, peunutôp sigala nabi nyang keuh nyan Muhammad. Wahai Aminah, bohlah nan Muhammad." Nyan kalon. Geuboh. Nyan bak Abdul Muthalib lom. Geuboh lom nan Ahmad lom dan Muhammad lom na. Ha, geuboh. Maka han geuboh Muhammad dengan Muhammad dan Ahmad. Pakon nyoe Muhammad masyhur bak umat Muhammad, nyoe Ahmad nyoe masyhur bak kalangan para malaikat, malaikat, malaikat. Nah, jadi maka mak malam nyoe teuneuk mak cara boh nan aneuk miet. Bèk salah-salah boh nan aneuk miet. Ureueng awai Teungku watèe geujak boh nan aneuk Teungku geujak bak ulama. Uroe nyoe hana mak, i gampông lôn uroe nyan geuboh nan aneuk, ubena nan masjid uroe nyoe Teungku nyang paleng lagak geuboh ju nan. Soe nan? Masjid Al-Mabrur, geuboh nan Mabrur nan aneuk tu. Teungku imum Teungku watèe geuboh nan, "Waj'alillahumma sawaba misla sawabi dzalika ma'a mazidi birrika wa judika wa ihsanika jariyan bil qabuli wal imtinani wal khairati ihsani ila ruhi Teungku Al-Mabrur." Ataupun geuboh nan aneuk uroe nyoe peuku-peuku geuboh nan aneuk. Teungku imum watèe geudoa, "Waj'alillahumma sawaba misla sawabi dzalika ma'a mazidi birrika wa judika wa ihsanika jariyan bil qabuli wal imtinani wal khairati ihsani ila ruhi Teungku bin kuku-kuku." Putra mana amin? Teurimong. Ini umat contoh cara boh nan aneuk. Jameun ureueng tuha geujak bak watèe saat lheueh geupeunikah aneuk geuh, bersilang-bersilang ka na 3 buleuen ataupun 4 buleuen, nyan Teungku ka meuri sampai ka na saboh. Ipeugah lé meulintèe geuh bak ayah. Bak ayah takheun, "Ayah, ayah, putra na, ayah, neujak bak Walid jak u balè." Putra bu, hai nak lakèe nan sinyak. Oh, ya. Udah, ngai tangen, ku geujak keudoi tangen. Keudoi tangen. Trok keudeh geupeudong tangen. Trok watèe saat ka geupeudong tangen. Pat geupeudong tangen, i tangen awai beda ngon tangen jinoe. I tangen awai Teungku taloe ku ateueh u likot. Nan soe tangen awai, model tulak, tulak lé peurumoh ka abang. Muah tulak. Ulôn. Nyan ban. Cara rem kon rem bak jaroe, rem awai teungku. Mek ateueh itu. Gitu. Nyang pat. Gobnyan teungku lam kulah di tu. Bak geurem tangen nyan. Ataupun ka model rem tangen nyan, model culok aki teungku tapak silop. Nyan silop Jepang ka geubloe, nyan péng oh silop Jepang. Geuculok watèe geuculok, oh, geuculok teungku. Muak keunan, watèe geuton teungku tapak silop hana lé. Nyan ureueng awai. Ka keuh geupeudong di tangen inan teungku geujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintu lé Walid. Waalaikumsalam. Tamong dalam. Keubeutulan teuingat gubunur, nyoe kuda geuneuk peugöt lé Walid nyoe. Sangkeh hana kubeuet pernah jameun watèe tuha. Hana tom pernah kubeuet nyoe, geuyue beuet lé Walid. Tamong trok dalam. Trok deukeunan, duek di. Geuhôi peurumoh geuh. Dek, ka peugöt ie saboh. Ya. Ka peugöt ie lé peurumoh, cawoe ie meunoe, hai cawoe kan? Hai cawoe, lheueh cawoe-cawoe, ibot ie, ijok. Ha, ijok ie lé. Göt. Alhamdulillah. Ka lheueh geujok ie. Bunoe ka lheueh tiga jih nyoe ka dua göt ie laén lom. Ka keuh lheueh geujok ie nyan geutanyong lé Walid balèe. Peue na tujuan keunoe jak, Abi? Tujuan lôn, yaitu nak mita aneuk, na saboh peumeulintèe lôn. Oh, göt. Jak tui seumayang. Ka paloe jak tui seumayang. Tuta tui seumayang. Hantom pernah geubeuet teungku. Na umu 63 thon baru geubeuet. Ka keuh jak tui seumayang. Trok deukeunan geutui seumayang, neukeupeue darah lé phon nyoe. Teuingat geuh peurumoh gobnyan irah muka geuh. Irah di muka. Ah, irah muka. Geupatroli lé Walid. Peue irah muka nyan? Peue laén na irah? Pulang geuh. Salah Walid nyoe. Nyang kali Walid bunoe ka beureh mandum nyoe muka terakhir tanyoe kan kupeugah kali bunoe nyoe. Nyan carông ureueng awai lé. Irah muka terakhir nyan. Ka, nyang bak aneuk lé. Bak sinyak lé. Yang pertama peue darah? Jaroe. Yang kedua? Yang ketiga? Yang keempat? Ukèe. Ukèe darah. Yo. Yang pertama? Ja. Yang kedua? Yang ketiga? Yang keempat? Yang kelima? Yang keenam? Yang ketujuh? Yang keterakhir? Aki ka abéh beutôi jaroe na beuet. Alhamdulillah. Nyoe jeuet aneuk beuleu lagèe nyoe. Ka dikala bak masa nyan hai mak nyang meutuwah ka lheueh geujak bak rumoh Walid ka geulheueh beutôi seumayang beudôh ék cok Quran. Ka paloe hana pernah kubeuet. Beurakon kubeuet lé bang. A, i, u, ba, bi, bu, ka, ki, ku. Ka, buka Quran. Nyan ureueng awai. Jak mita nan bak Walid geujak. Buka teuk. Walid, bèk jijôh that beuh. Hana jiôh bak phôn mantong. Alhamdulillah mantong. Oh, jeuet, jeuet, nyoe beureh, alhamdulillah. Rupanya ka jigapai. Jikhon. Na geudeungoe irama teungku sikrek, wata irama lam TV. Nyan wata ngon peurumoh geuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Rupanya qari kambing punya. Cara that, lagak that irama. Ka, tiga je. Alhamdulillah. Stop. Ka abéh Walid. Ka abéh, ka jok meunan. Nyoe cok nyoe alhamdulillah. Watèe na aneuk gata singoh ka na umu 7 uroe, boh nan jih Abdullah. Alhamdulillah, geusingkat lé gurèe Abdullah. Watèe ka na aneuk gata umu ka na 7 uroe, boh nan jih Abdullah. Oh, nyan Walid nyoe, nyoe ka beureh. Jadi na woe. Ah, keu geucok tangen teungku geulhô keudeh teungku keunong ka na nan. Trok keudeh likot. "Assalamualaikum. Dara, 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 keuhai abang siat keunoe." "Jeuet, Pak. Jeuet, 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 jeuet." "Abang, abang, na tamong keunoe dalam siat." "Peue na?" "Geuhôi lé ayah." "Peue na?" "Keunoe kajak lé kah, keunoe kajak lé kah, beres, cukup lagak nyan." Soe nan nyan? Tanyoe kan bak Fatihah nyan. Memang nyoe kan ata beureukat irama awai kok memang hana pijeuet geutanyoe. Peue geukheun, "Alhamdulillah." Carông Walid rupanya balek di balai di sinoe. Peue geuboh, "Alhamdulillah," geusingkat jeuet keu Abdullah nan. Nyan taboh nan, padum uroe kana? Dua ya, padum uroe tu. Kana umu kana 7 uroe, geuboh nan, boh nan Abdullah. Nyan neukalon, watèe neuboh nan aneuk mak, neukalon bak wajah jih. Nyan tanyoe aneuk muda. Nyang ka watèe tameukawen singoh, takalon bak wajah tahôi. Tahôi meunoe. Abdullah, nyoe peugah lagèe Brimob na. Nyan bèk neuboh. Pakon hana cocok nan bak jih, geuhon ulèe. Neuhôi gata, Abdullah. Neuhôi lom, Abdullah. Nyan bèk neuboh, pakon hana cocok nan bak jih, geuhon ulèe. Singoh watèe rayeuk, ipok-pok beupeuton. Tung, tung, ulèe singoh. Bacut beungèh ipok-pok beuton, hana. Iban cit watèe tahôi. Abdullah. Nyan ka boleh kita buka di batu. Abdullah. Nyan boleh jumpa. Ka cocok. Mak, nyoe ka cocok taboh nan aneuk keunan. Abdullah, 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 Abdullah. Ka Abdullah keunoe, Abdullah keudeh, Abdullah keunoe. Pat dari ka laén. Nyan ureueng awai. Ka. Rupanya hana trép kemudian Teungku lé linto nyan Teungku ikayôh lom. Lahé lom saboh teuk lom. Awai kan. Ibeudôh lom, ipeugah bak ayah lom, "Ayah, ka malèe, pakon ka dua. Ijak lom bak gurèe jak keunoe balèe jak." Udah lom, ah. Hai agam ayah lakèe saboh teuk. Oke. Geucok cangén lom, geutulak lé mak lagèe biasa lom. Rap geutulak lom, jak lom lé lom. Trok keudeh Teungku ka meujelang ka trép, ka trép bacut ka geujak lom. Trok deungon. Assalamualaikum, Adik. Waalaikumsalam. Buka tu pintu. Eh, gata gohlom, tana lom. Walid, kana lom, tamong dalam. Ha, ho Tamiwa? Tabu ida. Oh, jeuet. Bôh di ilong cowok lom. Ha, beubeuet, jeuet ilong. Kemudian jamé. Ka keuh dikala bak masa nyan, kuta lom, jatuh seumayang. Ka geutanyoe teuradin seumayang kali phon awak ka na, nyoe setiap ata phon lé geutanyoe Teungku, mandum ka jeuet. Tanyoe muda kan, asai ka phon ata keuluwa nyan dalam phon jeuet. Ada kecil. Ka keuneuk nyan geutong seumayang. Lheueh geutong seumayang, geuék lom keunan di ateueh balèe bak Walid lom di balèe. Uroe nyan oh na kana. Hai, kana, alhamdulillah. Ha, lanjut ukeue. Ar-Rahmanir Rahim. Stop. Jih, ka jeuet Walid oh na. Ka jeuet. Nyan watèe kana aneuk gata 7 uroe singoh. Boh nan aneuk gata Abdurrahman. Peue neupeugah ulèe Walid tanyoe? Ka lheueh neukheun Ar-Rahman, watèe kana aneuk nyan singoh gata kana 7 uroe, boh nan aneuk gata Abdurrahman. Ka jeuet nyan, jak woe. Ka keuh geuwoe lom, teunang lom, Teungku lagèe meunoe ka geuwoe lom, kana nan nyang keudua, lagak-lagak hana lam Al-Quran meurumpok. Woe keudeh geuhôi lom dara, dara. Kana nan lom dara eu nyang keudua lom. Geuhôi lakoe keunoe keu jak keunoe saleh. Bang, geuhôi lom ayah jak keunoe jak. Göt. Ayah kiban ayah, kana. Kana aneuk. Nyan watèe kana aneuk gata singoh kana umu 7 uroe, boh nan jih. Soe taboh ayah? Nyang kana Abdullah ayah. Nyoe nyang keudua boh nan Abdurrahman. Ka geuboh nan Abdurrahman. Rupanya hana trép meusinan lahé lom, hai mak hai. Ka lhèe boh, rupanya ék rajôh kodi. Malèe, ibeudôh aneuk, ya. Ya. Ija, na lakèe saboh teuk, ya. Hang beujeuet ni kajak keudroe. Ka peugah bak lakoe bak ijak keudroe jih. Lakoe hai dijak meurumpok gurèe balèe. Hana ka lhèe boh bak gurèe meurumpok nyan. Hai geupike geujak bunda jih. Ayah, ijak aju nyan ka cuco droeneuh. Na sayang neuk cuco kan, na jak lakèe saboh teuk. Neuk tuwah neuk gèt ngon turot droeneuh. Nah, ka keuh geujak lom lhèe tangen. Nyan hana geuék lé cot rumoh mak, bak babah pintoe dia geudong bak keunong jalan. Walek! Oh, kalon lé Walek karu that-that nyan, kureueng pungo ku. Hai ayah, bèk na kheun gob pungo droeneuh. Pane ka ureueng gob nyan nyoe ureueng pungo, ka hana jipeuet kon teupeu, ka dem lagu beuraya ureueng pungo. Oh nyoe, maaf, astagfirullah. Ka keuh pula. Oh, gata gohlom. Tatamong ju keunoe. Oh, gata. Tamong ju keunoe lom. Peugöt ie jak. Ka peugöt ie lom. Ka geubri ie lom, geujép ie lom. Habéh ie muda. Ka keuh lheueh nyan, tông seumayang, lagèe bahasa nyang sama. Tông seumayang. Lheueh tông seumayang ka abéh ék. Oh na ka na uroe nyan. Hai uroe nyan ka na Ar-Rahman, sambông keu lom. Maliki yaumiddin. Stop. Stop balik. Ha, stop. Nyan watèe ka na aneuk gata umu ka na 7 uroe, boh nan aneuk gata Abdul Malik. Oh, cocok Abdul Malik nan. Oh, ka jeuet, ka beureh. Ka beureh, ka woe jeuet. Woe lom geulhôi teungét keudéh u rumoh. Meupeugah geuhôi lakoe, meulintèe gohlom. Oh, teuga, tajak keunoe lé siat. Nyoe ka beureh nan, nan terakhir, nyoe nan lom beutôi kajak keudroe, kajak lé keumalèe beutôi. Bukan nan ayah. Nyoe watèe ka na aneuk gata singoh ka na umu 7 uroe, boh nan jih Abdul Malik boh nan. Nyan, lhèe boh nan geuboh lé gurèe di balèe teungku. Nyang peurtama Abdullah, nyang keudua Abdurrahman, nyang keulhèe Abdul Malik. Nan geutanyoe geucok daripada Fatihah. Singoh mak droeneuh watèe lheueh neujamak jeumadum. Watèe woe seupôt, Fatihah! Woe mandum. Iseuôt lé aneuk nyang leumpôi, pakon lheueh Fatihah nyoe? Nyoe ka salah hôi lé mak. Ka salah hôi lé ayah. Beudôh peugah peugaduhan bak mak. Pakon, pakon? Karena mak sekretaris. Pasti geuteupeue na geuéh malam dua. Geubeudôh teuk aneuk malhèe nyan, ijak. Mak, tanyong bak droe, mak, tanyong bak droe, mak, tanyong bak droe. Pakon neuhôi kamoe Fatihah, mak? Malèe kamoe ngon mak Fatihah neuhôi kamoe. Hai aneuk. Nan gata hai aneuk, nyan watèe mantong nenek keu jameun, mantong yah. Ya, geujak barokon. Sampoe geujak bak Walid keunoe geujak lakèe nan gata. Geucok lé Walid dari Fatihah, dari Al-Quran, bak surat Fatihah. Nyang peurtama geuyue kheun bak ayah sampoe ayah malèe uroe nyan hanjeuet beutôi seumayang. Sampoe geukek-kek lé Walid geupeugah nyan ka lheueh geupeugah. Nyan geukheun alhamdulillah. Watèe ka na umu 7 uroe geuyue boh nan Abdullah. Nyoe kah empat ka na Abdullah. Nyoe nyang keudua ai gata. Geuyue lanjut, geuyue baca Maliki Yaumiddin. Nyan geuboh nan kah itu Abdul Malik. Nyang keulhèe yaitu adalah Abdurrahman. Ha, nyang keudua Abdurrahman, nyang keulhèe yaitu, nyang keulhèe Abdul Malik. Maka kujamak ju mandum, maka nan awak kah nyoe teudapat dari Fatihah. Hai Fatihah, woe mandum. Nyan ureueng awai boh nan aneuk teungku. Mulia that-that, na teuingat mak cara boh nan aneuk. Ha, singoh ni kalon keudroe lam Al-Quran ju dan duek ngon lakoe nyoe. Tanyoe nyang muda-muda kalon nyoe Al-Quran nyang cocok-cocok neuhôi ju. Neutrép bak peurumoh teuh. Nyan ka. Ka mak. Ka. Kai tamong lam ulèe. Ka kon.